Умойгес акция — со 2 часъем интернет-концерт. Гожтыны вань артистъёслы, дырды вань ке, мылкыдды вань ке, килялэ вал, гожтыса асьтэлэсь кык яке куинь кырӟандэс, ми бӧрысь солэсь маке но пӧрмытомы. Вот, кык нунал ӵоже ог 20 артистъёслэсь ми люкамы со кырӟанъёссэс, ваньзы мылокыдо басьтӥськизы, нокин но пумит ӧй вал. Артистъёслы вазиськон но озьы ик чузъяськиз мукетыз курон: соос концерт ӧвӧл, дордысен луыны кулэ. Бӧрысь люкам видео куинь нунал ӵоже огъямын, монтировать каремын вал. Пётр Пушкин тыршиз телефонъёсы гожтэм кырӟанъёсты адӟымон, ческыт карыны. Вералэ мыным, вералэ мыным, кызьы тӥ дало та бурдъёсты. Сейчас многие наши российские и зарубежные артисты стали устраивать такие интересные акции в поддержку того, чтобы люди сидели дома. Сейчас это, во-первых, актуально, во-вторых, это надо, ну и в-третьих, поддержать народ. Потому что люди сейчас у нас проводят время дома, надо их развлекать. Малпаса малпатэк-а, шӧдыса шӧдытэк-а, ой, герӟа солэн сюресъёсмес. Кӧня ке нунал куспын концертэз ВКонтакте мерлыко сайтын гинэ 60 сюрслэсь ятыр адямиос учкизы. Озьы бере, «Эктоникен» кылдытэм эшшо одӥгез ӵектос удалтӥз шуыны луоз. Но пиос уг буйгатско, кулэяськон луиз ке, эшшо но ужало шуо. Постарайтесь как можно меньше посещать места скопления людей. А лучше не посещать их вообще. Соблюдайте правила безопасности и гигиены. Проводите как можно больше времени со своими близкими дома. Самое главное — беречь тех, кто рядом. И давайте верить в лучшее. Всё будет хорошо. Мы победим вирус. Оставайтесь дома. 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 Елена Плотникова, Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».